Honda le mete freno a los eléctricos, pero acelera en las motos. Honda anunció que recortará en 30% su inversión en autos eléctricos y software, reduciéndola a $48.400 millones. Además, ajustó su meta. Para el año 2030, solo el 20% de sus ventas serán vehículos eléctricos, en lugar del 30% que había prometido. Entre los años 2027 y 2031, Honda lanzará 13 nuevos modelos híbridos, apostando por una transición más gradual. Donde sí va con todo es en motos. En el año fiscal 2025 vendió 20.600.000 unidades, y quiere conquistar la mitad del mercado mundial de motocicletas para el año 2030.